Nyasa VoiceBox bambo Kalindo akufuna kuuza mtundu wa Malawi kuti boma la Malawi Congress Party likugawa mfuti mwachisawawa zimene ndithu ziko zakuika pa chiopsezo chitetezo cha dziko lino. Niyete ndikhale limodzi kuti timve kuti bambo Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo kumapeto kwake ndikupemphani kuti inuyo ngati Malawi amene ndithu mavota muyike maganizo anu in the comment section below kuti mugwirizane nazo zimene akukamba Kalindozi kapena simugwirizana nazo. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Utenga wanga walero pa 30 March 2024 ukupita kwa President Lazarus Chakwera, nduna zake zonse komanso masupporters wonse a MCP kunena kuti dziko limene silisatira malamulo ake omwe limakhala lachisawawa, ndipo anthu ake samalemekezanso malamulo, komanso mmakhala umbanda, mmakhala kuphana mwachisawawa. Izi ndikunena ndino a President Chakwera kuti ngati simumva malangizo amene ndikuwuzeni lero, siku lina mudzanong'oneza bondo. Bire Kaunda adayimbapo nyimbo yonena kuti oyenda ndi lupanga lake lomwero lizamuphe. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso President wa gulu la Malawi First, the people first. Gulu lokhalo limene ndi la chilungamo la sala limene likuyimirira amalawi mwa chilungamo, ndipo akuluakulu kapena mamembers wonse amalawi First samapanga zachibwana. Ife sitisusuka, ife sitimaona ndalama, sitimaona chigawo, sitimaona mtundu wa munthu, sitiyang'ana kuti iye amapemphera chani, ndipo sitimayang'ana chipani. Ikafikapo nthawi yokuti tinene chilungamo, timangochinena chilungamocho ndipo kuti chiyende ngati madzi. Zaziwika sopano kunena kuti tonse alliance pansi pa ulamuliro wa President Lazarus Chakwera atalowa mboma anachosa komiti imene imayang'anira za mfuti. Komiti imene imayang'anira za mfuti imakhala pansi pa office ya Vice President, ndipo mmakhala ma ex-officials, Ministry of Justice, Ministry of Homeland Security, Ombudsman, Human Rights Commission, Anti-Corruption Bureau, Inspector General, Deputy Inspector General of Operations, komanso Head of Amare. Izi ndi setup ya dziko lina lililonse, koma Chakwera atalowa mboma anachosa komiti imeneyi ndi cholinga zonena kuti akaphunzitse anthu awo okwanira 700 amene anapitisa kuntakataka, ndi cholinga kuti accountability ya mfuti isaziwike bwinobwino. Chifukwa Committee of Parliament itamva kuti anthu akuchitidwa trend kuntakataka, adapita kukayendera, ndipo uthenga utafika anthu anaveka ma working suit malo ma uniform. Chifukwa anthu amene akugwira ntchito ngati apolisi, ndipo anapasidwa uniform ngati apolisi, komanso anapasidwa mfuti zimene sizili accounted for. Ndi chifukwa chake lero kuli tension yayikulu ku polisi. Apolisi amene ali ngati security 1 ndi awa antakataka akukangana kwambiri, ndipo kuli tension, ndipo kuli kudererana, chifukwa anthu amene wawa amene anaphunzitsidwa kuntakataka ndi cholinga kuti azioneka ngati apolisi koma ali achipani cha MCP ali ndi mphamvu kwambiri kuposa apolisi, ndipo akuderera apolisi. Tikunena apa zulozuloli atasiriza kunyamula nawo mtanda wa Ambuye Yesu, mazuzo a Ambuye Yesu, Chakwera akafikira meeting imene kunali akuluakulu a security 1 imene ili polisi yeni ya genuine, ndi akuluakulu a security 2 amene ali antakataka, kuyesera kuti anthu amene ayanjane
koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ku polisi siziliko bwino. Ndipo ngakhale ku road traffic kamena ku police traffic kumene anthu akuderera nako ambiri akufuna atachita retire nsanga azipita mmakwawo chifukwa chonena kuti anyamata amene anachitidwa recruited ndi MCP anda Chakwera akuderera apolisi enieniwo. Ndipo professionalism in terms of kugwira ntchito inatha kalekale, mfuti zingogawidwa chisawawa. Ndi chifukwa chake mwina enanu mwaona kapena mwamverapo audio imene nyamata wina ochedwa Dala Kadula akuopseza anzache ochedwa Chimwemwe Muhango kuti amupha pa nkhani ya mademo akuzomba. Ziwani kunena kuti anthu amenewa amatumidwa kuchokera ku State House kuti azisokoneza mademo. Ndipo mademo onse amene ifeyo timapanga kapena amalawi amapanga makamaka aboni Kalindo kumatumidwa anyamata kuchokera ku State House ndi cholinga kuti akasokoneze mademo kapena sokupha kumene atapasidwa mfuti. Ndipo pano ndikunena mopanda mantha kunena kuti mademo akuzomba Dala Kadula adabwera kumeneko ndi amene anatuma anthu kuti asokoneze mademo amene anachitika kuzomba pa 23 November. Lero nkhani ija itaphulika Dala Kadulawo anayimba foni kumuimbira Chimwemwe Muhango kunena kuti ndi amene anaulula kuti iwo anabwera kuzomba kuzasokoneza mademo. Choncho ujeni Dala Kadulayo akuopseza Chimwemwe Muhango kuti awapha. Ndipo Chimwemwe Muhango apita ku polisi koma palibe amene akuwathandiza chifukwa akunena kuti nyamata amene ndi otumidwa ndi ministers akuluakulu amuchipani cha MCP. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mfuti zimene mukugawa kwa anthu osiyanasiyana siku lina mfuti zimene zizakutembenukirani. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni pamene ana anu akuopseza chitetezo cha dziko muziwe kunena kuti siku lina muzaona nyekwe kuzatuluka mfuti anthu azaomberana chifukwa simungakhale ndi dziko lokhala ndi security agency osiyanasiyana kuphatikizapo so awa Ansundwe Barracks amene mukufuna kuti izigwira ntchito mofanana kapena azigwira ntchito mofanana ndi ame. Anthu amene ajawo siku lina magulu amene mukuakonza wa siku lina azakutembenukirani. Pakati apo Ansundwe Barracks anakutembenukirani kuti anagwira ntchito yopanda malipiro ndipo muapase malipiro. Anali ali ndi vigilu, anakonza vigilu ku Capitol Hill. Awa ndi ena mwa ziopsezo kapena zina mwa ziopsezo zimene zimabwera ndi magulu andale ngati awawa kufuna kuderera ame kapena polisi. Tikunena pano ngakhale apolisi sanaguliridwepo uniform olo chilowereni Chakwera pa mpando. Apolisi akuvala uniform yawo yakale ya maboma akalewo. Ngati kwabwera uniform ndiye kuti ndi ya police mobile force imene ikugwirisidwa ntchito ngati antakataka komanso apolisi eni amene ali ku mobile force ndi kumene kunabwera uniform. Enawo amangovala manyaka masanza awo akalekale. Ndipo kuli tension pakati pa security 1 imene ili ya polisi ndi security 2 imene ili ya antakataka. Moti siku lina muzakamva kunena kuti anthu aomberana musazadabwe. Zina ndi izizi za Dala Kadula za kufuna kumuombera nzawo amene pasikulo ife ngati amalawi first sitinamuonepo kuzomba. Ndipo ine ndi chikhumbo chokuti Dala Kadula anditengere ineyolo ku koti ndikanena chilungamo chifukwa amene anabwera kuzalepheresa mademo kuzomba amalawi muziwe ndi Dala Kadula. Ndipo izi ndikunena mopanda mantha. Ndipo ife tinakumana naye Dala Kadulayo ndipo tidamuona akusisa anthu akuyendera galimoto yake CA 6105 Toyota Hilux D4D
Izi ndi chilungamo chake, ndipo ndikufuna inuyo AMCP muziwe kunena kuti zonse zimene inu mumapanga mukamatumiza anyamata anu kuti adzaphe Boni Kalindo, ine ndimaziziwa. Ndipo aku State House ikonko amene amakonda dziko lawo ndi amene amatiuza zimenezi. Motero kuti musamanyengedwe olo meeting yani ya dzulo mmene yathera tikudziwa zonse kuti sina athe bwino. Pamaso pa president anyamata antakataka akuderera kwambiri kuderera apolisi. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni chifukwa ndiye kuti security ngakhale ya president it is at stake. Ndi chifukwa chake tikunena kuti munalakwisa kwambiri kuthesa komiti imene imapereka mfuti. Leroli anthu akungoyimba ministers akungoyimba phone ku polisi, halo kumeneko kubwera munthu wakuti mupaseni chilolezo chokuti ali ndi mfuti. Halo lero kubwera munthu wakuti anyamata 8 apaseni mfuti. Izi siku lina pamene tikupita amakamaka mu 2025 ku dziko la Malawi kukhala zoopsa. Ndiye mukafufuze kuti kodi maiko ena amene apitapo ku nkhondo, amene ali ku nkhondo, chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chonena kuti kumakhala nkhalidwe ngati lomweri longogawa mfuti. Mwachisanzo ku Haiti kumangogawidwa mfuti kuchokera ku America kwa anthu amene amadana ndi boma la Haiti, kumapereka mfuti kuzifwamba. Lero ku Haiti kuli nkhondo yoopsa, ku Burundi kunali nkhondo, ku Rwanda kunali nkhondo. Abale anga ndikufuna ndikuwuzeni nkhondo simamanga muzi, ndipo pamene pabwera nkhondo simasewera. Chisanzo ndi ku Israeli ndi ku Ukraine. Ine ndimalirira dziko la Malawi limene asogoleri yake salabada za anthu osauka, amene alibe ngakhale makobiri, amene alibe kothawira, ndipo sangathawira kwina kulikonse. Ziwani kunena kuti maiko amene tayandikana nawo ndi ankhanzaso kwambiri kuposaso dziko lathu. Ife timakonza kulandira alendo ndi kumawasunga, koma osakhala maiko ena. Maiko amene tazungulidwa nawo ngati mwachisanzo ku Mozambiki, Amalawi ambiri amazunzika kwambiri akamayenda ku Mozambiki. Mwina ku Zambia pang'ono, koma maiko ngati ku Mozambiki, Tanzania, Amalawi sangakakhale komwe ufulu. Lero mukupereka mfuti kwa anyamata anu aliyense azingokhala ndi mfuti. Okuti ena okumaka mmachita kuwatenga ulendo nawo kuntakataka ndikumaka aphunzisa. Mwachisanzo amene anapita akuntakatakawa amakaphunzira perete, amakaphunzira kugwira kwa mfuti, kuomba kwa mfuti. Motero kuti wonse amene akudererawa akuderera chifukwa chonena kuti akuwaderera apolisiwo chifukwa chonena kuti akuziwa kuomba kwa mfuti, akuziwa za perete, akuziwa kuti apolisi atachoka iwo ndi amene atazikapanga perete, ndi amene atazikaimba national anthem, ndi amene atazikapanga china chilichonse. Amene awa mukuwalowesa mu Young Pioneer, Malawi Young Pioneer, imene nthawi imeneyo inatengera ame ndi kuyithesa. Lero tili ndi Inspector General amene akungoyang'ana, tili ndi ame commander amene akungoyang'ana. Muvi oyang'anira sumachedwa kulowa m'maso. Siku lina muzandikumbukira m'Malawi muno mutabwera nkhondo, izi mukupanga izi, siku lina muzalira. So kaironso tili ndi opposition ya ku Malawi yogona, opposition imene singathe kuyima m'parliament ndi kulankhula ma issues amene akuwakhuza Malawi ngati nkhani imene za mfuti komanso nkhani za njala. Pamene tikupita ulendo opita ku chisankho, muziwe kunena kuti playing field sikakhala yomweyo, kuzakhala a lot of intimidation. Zisankho izi ndi zisankho zoopsa zimene mwina anthu ambiri azaluze miyoyo yawo ngati sitisamala. Chifukwa awa AMCP akonzeka kwambiri kuti asadzatuluke mboma. Kodi ngati akulephera kuti amusire munthu amene anapanga naye mgwirizano, angakukusireni boma inuyo a opposition? Ili ndi funso lokuti muzizifunsa kuti ngati Chakwera akukanika kuti amusire munthu amene anapangana naye kuti pangwirizano wathu ndi 5 years, ngati akulephera kumusira boma ameneyo, ndi akakusireni inuyo.
anthu amene ndinunso ambiri iniyo munafasa mopepera kwambiri, mukukhala ngati zisankho kulibe, mukukhala ngati simukufunanso kuyimirira usogoleri. Izi muzalira. Izi ndikungonena mokupasani malangizo chifukwa ambiri simmaziwa kuopsa kwa nkhondo. M'Malawi munomwe muli mfuti zachisawawa ndipo chiyambireni mu history simunagawidweponso mfuti monga mmene agawira achakwera ndi anthu awo. Aliyense amene ali osapota MCP tikunena pano ali ndi mfuti. Andi mfuti yachosakaso yayikulu ija iyayi, mapisto ena onso opanda sound, amene kuiwomba samamveka sound, apasidwa anyamata amene enawo ndiongonyamula zisulo, enawo ndiongozicha kuti iwo ndi amphamvu, enawo ndi ogadira ati maujeni ma ministers. Ndipo pamene convention yawo ya MCP ikunona, ndiye kumeneko ndiye kukhala zoopsa, ngati saphana okhaokha tingothokoza Mulungu. Koma ku MCP kukuli mavuto woopsa, mikangano kuposaso mwina ku DPP. DPP inu mwina makangano anu kapena mikangano yanu ndiyochepa, koma mikangano ili ku MCP. Ndipo posachedwa pamuona anthu ngati saphana ndi mfuti aphana ndi masenga, ngati saphana ndi masenga aphana ndi ufiti. Izi ndi zimene mukuyenera kuziwa Amalawi, kunena kuti ine nditati ndaomberedwa mawa ngati angakwanise kundiombera ndi mfuti zimene ulo mutayifufuza simukayipeza ili ndi rekodi ina iliyonse, chifukwa mfuti zaphweka. Kwa amene akufuna kuti azikhala ndi mfuti ku Malawi kuno, tapitani mukalowe chipani cha MCP, muona kuti kumeneko mukapasidwako mfuti. Olo ma activist ena amene akalowa kumene ku MCP, kupatula kuti akuvutikako akuyenda wapansi, ngakhale akutumidwa, tikunena pano ali ku Blantyre kuti asokoneze matemu aku Blantyre, amene wonso ali ndi mfuti. Izi ndikungonena kuti siku lina muzandikumbukire. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri.